Piyun in manga kamaasan, kampung iban lasiya, mangayu' kamaapan bang nakadusa, dayn katagnah, manaw di' na maraay makabalik kanila na mayta'. Magparang sabilan in namisuku ha hula', namipihaghitung lang taybula ampa namilang, si Magina in hibungat niya di' hipasamlang, in siya magpasampay maksud kiyapagmaupakatan, timaayun ha isun pustu kafir pagsabilan. Tinggug way kahanggaw mahanunut na misara, kabtangan maamu mahantap niya siwara. Bang awn dusa ku manga taymanghud andu' maapa ha, supaya in maksud panaw ku di' masiya-siya ha. Akatan kamu maas bata' bihaun yari na tipun. Dusa ku wala' kiyaingatan subay aku pahatihun. Us-usan niyu na aku manga taymanghud maapun, minsan in sikilima niyu katasan ku siyumun. Maas bata' na inumpung pangatayan timangis, karna' in tau maas ha kawman yaun na namaid. Misan biya' diin baya' umakpang di' makahawid, sabab tihmus na in galak mamanaw niyat masyahid. Pag-idlap pa asawa kimarup na in kasusahan, luha dayn ha mata way hundung ha pag-anuran. Mabutas na ha bana sangat in kabimbangan, bang sadja bukun karna' Allah way dapat tugutan. Limingi pa ulihan nakapamata in anak, imu uyum-uyum way kailu pangingat-ingat. In ama niya yaun na namaid kanila mabutas, magtagna' kunsum di' na siya maipat. Maagay way rapat, subay lupa subhila bay ra bunu'. Bang ta di' hinangun kumangi' in hula' malumu. Inut-inut na kita pipinjala sin satru'. Yari kita ha hula' ta makaulung na pipisuku. Kusumun in panaw baran piyatanam, pikilan na nalih-talih subay pagsadiyahan. Gimawgut ha atay in satru' pagsabilan, himuhuwat-huwat ha surga' janji' sin Tuhan. Adlaw pagpapanaw, kupkup pa namaygu, muwi' pa hadarat sin Tuhan subay malanu. Hitunay in maksud pikilan way kutu-kutu, magbaugbug hula' bangsa magpaasag dugu. Nag-ayil nanut si timindug nagsambahayang, in sakaula-ula muna in tindug kahinapusan. Nanginduwaa nangayu' pa Tuhan Rahman, bang man in anak asawa niya di' pasalang. Pagsilak sin mata sugani maug na timikang, si masahlay sanyata sarta' in opipisan. Miyanaw timutuku way limingi pa ulihan, di' mabaya' umatud ha asawa nabibimbang. In anak sibi-sibi nakapaatay nangasubu, inah pakain in panaw hi amah yadtu. Anak ayaw kaw masusa magbalik da sa tuli mu, luha imiyan mami sadja panayaman mu. Dimatung na siya pa tampat pagpupunan, kukuyag na siya siyug biyak sin manga iban. Natipun na sila katan hangka agaran, hangka maksud pustu gawihun pagsabilan. Manga agay way rapat, subay lupa subhila bay ra bunu'. Bang ta di' hinangun kumangi' in hula' malumu. Inut-inut na kita pipinjala sin satru'. Yari kita ha hula' ta makaulung na pipisuku. Timangnyang na sila katan miyanaw nag-aagad, manga hulubalang in niyat magluwas lungsad in lupa sug ha Tausug subay sila in maagad. Bang agawan hula' tantu waktu hipagjijihad. Way kabuga-buga ha pamayuan uyum katawa. Umatubang pa pustu satru' karna' Allah. Imaangan-angan sin tutungbasan dayn kaniya, masyahid ha dunya buhi' didtu ha hadarat niya. Nakasuk sila pa pustu in satru' asal taga Masahiyagunghung in pamanga sila hak sin sikatuna sa kiyularak sin sinapang in piyagpamaus nila pa manga takliat piyagkugdan in kuntara. In isug ha pantayan timitindug way pagkupal, matudju manimbak piyaparayaw in kakital. Iya amutan si sila wak in panyabut Allahu Akbar. Usug gagandilan pa Tuhan nagtatawakal. Sikatuna piyabibut piyabulu pa mujahidin in pagtimbak masi-masi ra in punglusa sin siya gingsing. In bangkay napulak kanat nasulang-saling paruntungan dakula' surga' janji' ha manga Muslim. Gabun ha kataasan sapantun imandum, kura sambala ni miyaba in nasahid bakun. Mahamut niya walihan nila katan paagarun in way nasyahid adlaw yadtu diyagpakan susun. Manga agay way ra